Mae fferyllfa gymuned galw heibio yn lle sy'n darparu gwasanaethau ychwanegol fel stopio smygu, gwasanaeth darparu meddyginiaeth ar frys ac hefyd gwasanaeth common ailments lle mae gwahanol problemau fel conjunctivitis, thrush, threadworms yn gallu cael eu trin gan y fferyllydd heb y pwyntiad ac am ddim. Mae hwnna'n stopio'r pobl rhag mynd at y doctor ac i'r hysbyty. Mae'r syniad o'r fferyllfa gymuned galw heibio yn un bositif iawn y cymuned. Fe fydd y fferyllfaoedd gymuned galw heibio yma ar agor o leia 45 awr yr wythnos wrth gynnwys o leia 2 awr ar dydd Sadwrn. Hefyd o fewn y fferyllfaoedd yma, mae yna stafelloedd cynghori preifat lle mae cleifion yn cael siarad gyda'r fferyllydd yn breifat. Fe fydd hwn yn gwneud yn siŵr bod cleifion yn dod at y fferyllydd yn gynt a cyn mynd at y doctor a cyn mynd i'r ysbyty. Felly bydd hwn yn dangos ac yn adlewyrchu bod fferyllfaoedd yma yn gwneud mwy i'r gymuned yn jyst darparu meddyginiaeth.